Нэдиэлэ уон бастыҥ сонунун билиһиннэрэбин. Саха Республикатын ыччат дьыалаларыгар уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтин министиэрстибэтэ буолаары турар ыччат сылын бэлиэтин оҥорууга ыыппыт күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Күрэхтэһиигэ 28 кыттааччыттан 55 үлэ киирбит. Куоластааһын түмүгүнэн 15 чаҕылхай үлэ талыллыбыт. Хамыыһыйа балартан сыымайдаан бастыҥтан бастыҥ үлэлээҕинэн Эдьигээн улууһун олохтооҕо, технология уонна дизайн кэллиэһин бүтэрбит Айсен Ефимов эскииһин чорботто. Ол курдук логотипка дьиэ кэргэн, чэчир сайдыы уонна эдэр саас бэлиэтэ уонна күн бэлиэлэрэ уруһуйдаммыт. Бу бэлиэ ыччат инникигэ бигэ эрэллээх буоларга ыҥырар. Уруһуй хаастаах кыыс Анжелика Протодьяконова аан дойду таһымыгар таҕыста. Калифорния биллэр визажиһа Садия Слей Инстаграмҥа страницатыгар саха кыһын үтүктэн кырааскаланна. Бу видеота аан дойдуну биир гына тарҕанна. Садия өссө уруһуй хаастаах кыһы үтүктэн хаас уруһуйданан көрдүм. 2017 сыл саҥа трендэ уруһуй хаас буолуо дуо? Дьэ ону ким билэр? диэн суруйбут. Оттон хааһынан аатырбыт Анжелика бу күннэргэ аны Москваҕа көтөөрү сылдьар, Россия таһымнаах бырайыакка кыттар үһү. Маастрихт куорат Сан-Сервис таҥара дьиэтигэр хуун мэлииппэтэ диэн уурулла сылдьыбытын булбуттар. Сураҕа Сан-Сервис аатырбыт Аттиланы сүрэхтээбит үһү. Онтукабыт букатын даҕаны сахалыы 17 үйэтээҕи мэлииппэ буолан таҕыста. Мэлииппэ омуктуу суруллубут да буоллар, бэрт чаҕылхайдык сахалыы ааҕыллар. Ол аата нууччалар Саха сиригэр кэлээт «Отче наш» мэлииппэни итинник сахалыы саҥардыбыттар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын Егор Борисов 1521 нүөмэрдээх ыйааҕынан Михаил Гуляев спорт миниистирин дуоһунаһыттан босхолонно уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыытылыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы эбээһинэһин толорооччунан ананна. Ил Дархан спорт миниистиринэн Георгий Балакшин аныам диэн биллэрдэ. Эһиил биир пачка табах сүүрбэ 35 солкуобайга үрдүөҕэ. Билигин биир пачка сигарета ортотунан 100 солкуобайга атыыланар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Судаарыстыбаннай Дума дьокутааттара үһүс ааҕыыга нолуок кодексыгар уларытыылары бигэргэттилэр. Судаарыстыбаннай Дума бүддьүөккэ кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Алексей Чижов иһитиннэрбитинэн, 2017 сылтан биир пачка сигарета 20-35 солкуобайга үрдүөҕэ. Билигин биир пачка сигарета ортотунан 100 солкуобайга атыыланар, онон табахсыттар табаххытын аччатаргытыгар тиийэҕит. Кэлэр 2017 сылтан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы сокуона күһүгэр киирэринэн, сокуон 11 ыстатыйатыгар сөп түбэһиннэрэн сиикэй үүтү соҕотуопкалыыр сыана 45 солкуобайга тэҥнэстэ диэн тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэрстибэтин Астыыр-үөллүүр салааҕа департаменын салайааччыта Василий Афанасьев кэлэр сылтан үүтү атыылаһыы механизма уларытыллар уонна үүт харчыта үрдэтиллэр буолбутун туһунан кэпсээтэ. Бу күннэргэ Нам сэлиэнньэтигэр элбэх кыбартыыралаах дьиэ тутуллан киирдэ. Манна 38 дьиэ кэргэн кыбартыыраларын күлүүһүн туттулар. Бу 2013-17 сылларга гражданнары хаарбах дьиэлэр фондаларыттан көһөрүү өрөспүүбүлүкэтээҕи бырагыраама көмөтүнэн олоххо киирдэ. Барыта сэттэ хаарбах дьиэ олохтоохторо, 107 киһи бу толору хааччыллыылаах таас дьиэҕэ көһөн киирэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Строй технология бырайыагынан Намстрой тэрилтэ тутан киллэрдэ. Намстрой эһиил киириэхтээх 43 кыбартыыралаах дьиэни эмиэ тута сылдьар. Бу ый саҥатыгар Саха сирин биэс киһилээх бөлөҕө Парижка ЮНЕСКО штаб-квартиратыгар сектордарынан баран үлэлээн кэллэ. Кинилэр кэккэлэрэ Россия иилэрэ общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ Парасковья Борисова сырытта. Кини онно Саха сирин эдэр дьоно Юные якутяне оҕо технокуоратын бырайыагын билиһиннэрдэ. Бырайыак научнай-техническай хайысхалаах буолара былааннанар. Хатас сэлиэнньэтигэр баар уруккута специализированнай оскуола 13 гектар иэннээх сирин-уотун көрбүттэр. Газ, уу, уот барыта баар. Онон материальнай базатын хаҥатан үлэлиир былааннаахтар. Икки ыты сыарҕаҕа баайан Дьокуускай тротуарынан айаннатан иһэн киһи видеота тарҕанна. Көрдөххө, хаски боруодалаах ыттар. Харгыһа суох айанныырга бэрт быһыылаах. Инстаграмҥа маны көрөн сахалыы гироскутер диэн ааттаатылар. Сыарҕата кырдьык майгынныыр. Ахсынньыттан саҕалаан тас сибээс предпринимательство министиэрстибэлэрэ суох буолаллара сабаҕаланар. Ол оннугар инвестиционнай сайдыы министиэрстибэтэ тэриллиэҕэ. Ил Дархан Егор Борисов бу күннэргэ ыыппыт мунньаҕынан министиэрстибэлэргэ, биэдэмистибэлэргэ ахсынньыттан саҕалаан уларыйыылар киирэллэрэ быһаарылынна. Эһиги нэдиэлэ уон бастыҥ салонун көрдүгүт. Көрсөххө диэри.